Eby'obwegyese omuri Kamwengye ti birungi kandi enkunzi zaabyo nibagira ngu nibaza kukora kyona ekirikubaasika kubitunguura hamwe n'okushaka kureeba ngu yunivasite yaareetwa omu disiturikiti egi. The first formal education started there in Buganda as I'm saying. So by that time here at Kamwenge there was zero school. In Buganda there were Multiple. Multiple. Copying is one way of learning. Why do you take long to copy? Bafuuke ba chairperson, bafuuke ba councillors, bafuuke ba women members of parliament. Ate ebizibu bya leero, difficulties do not come to destroy your life but they help you to realize your hidden potential. Ebigambirwe aha mukoro gw'okubuganaho abeegi abaahendeire emishomo yaabo omu matendekyero gatari gamwe na gamwe kwonka abarikuruga omuri Kamwengye. Reero abaijukuru abarimu nibareeberera ab'ekika, mureke turwanise obworo omu maka gaitu turikurabira omu kushomesa abaana. Aha mukoro ogu, abazaire bashabirwe kukora kakye na kahango bakashomesa abaana baabo okuhika aha ndengo ez'ahaiguru. Buri mwana weena at least agire akabaruha ku yaagira akarikworeka ngu ogu mwana naamanya eki, akugukire omuri eki, naakikora kandi naakihikiiriza. Gashakwa Anthony Atwine.